ma ei ole centeris. Tervis kõigile. Viimane nädal on olnud väga tegusid ja asju täis. Ma seetõttu ei ole väga saanud YouTube'iga tegeleda. Nimetama teid kõiki! Lihtsalt andke andeks mulle palun, lihtsalt ma kool, eks ole. See on nagu actually ajuvaba, kui kiiresti me läheneme 1000 suubile, see on insane, ma ei tea, mulle ei jõua see kohale. Kui te tahate sellega aidata, siis video all subscribe, aga lihtsalt aitäh teile kõigile, kes on sellel teekonnal, aitan mind ja kes vaatavad mu videoid. Enne kui videoga alustan, siis siin on mu Instagram, siin on mu TikTok. Palun ärge küsige mu kommentaarides, mis su sotsid on, need on igal pool üleval. Palun tee silmad lahti. Ma olin mingi päev TikTokis ja ma nägin seda venda. Ma mõtlesin, et issam, miks ta nii hullult lärmab enda kaameraga või videotes või nagu jah, on ju. Siis ma vaatasin ta kontot, on ju. Ütleme, et päris palju huvitavaid asju leidub sealt, nii et viskame pilgu peale. Kui ma selleks video jaoks materjali otsisin, siis ta tegi just TikToki laivi, nii et ma natukene lindistasin seda ka siit. 2,2 kilomeetrit kaugele sellist rohelist täppi. Te saate näiteks... Ei, ma ei hakka soovitama, mida te sellega teha saate, aga... Ta üritab nagu mingi kuradi laassuta pitta saada, et mingid väiksed lapsed endal laseriga kuskil vehivad, on ju, et tema süüd ei jääks sellest, kui keegi pimedaks jääb. Steve teeb laivi. Mu fanpage ütles Steve mulle, rahvas. Mis fanpage on selline? Rahvas. Kas on W fanpage või see on L fanpage? Guys, keegi ütles mu kohta Steve. Kas see on W fanpage või see on L fanpage? Kommentige siia alla. W! Ma mõtlesin alguses, et ta mõtleb Paw Patrol. Mingi W! Ja rahvas ütleb, et see on hea fanpage. Aitäh. Uued tooted jõudsid. Vend saab mingi puid enda fanpage'ilt ja siis hakkab. Guys, nii, uued tooted jõudsid. Nii, näe, palun, uus toode. Whatever gets the money in, I guess. Ma saan aru, et selline üleliialdatud energia ja selline kiire fast-paced content on nagu tänapäeval toob rohkem infot sisse. Aga nagu selle venna iga video on põhimõtteliselt selline, kuidas ta on nagu, oletame, et see on mingi uus toode, on ju, see on deodorant, aga ühesõnaga. Jõu rahvas, täna uus toode Polexis nüüd saadaval ainult 49,99. Nagu see inimene, kes kommenteeris, on miljonär. Sellepärast rahvas vaadake, et ta pani kommentaari, et Messi on mu arust parem, aga... Ja ta pani selle asja, see asi maksab raha. Ma saan aru, et see on nagu naljaga tehtud ja mitte nagu rage bait, aga selline, ütleme, comment bait. Aga... Kutid, see vend siin on biljon, kumba ta ütles? Ühesõnaga, ta tegi ühe videoga, kus ta luges enda hate kommentaare, on ju, ja ma ütleks, et see video on täitsa naljakas. No nii. Mida on ju? Snussi karbi! No nii, me oleme tagasi. Loeme hate kommentaare. Kui ma ükskord KFC-sse läksin, siis mulle anti kandik ja see meenutas sind. See kommentaar on nii hea. Ära ole kurb, mul on väga kahju, et kõik kiusavad sind ja solvavad sind. Props sellele vennale, kes kommenteeris seda. Sest et ta on minust ainult aasta vanem, ta on 17. Props talle, et ta actually nagu tuleb, teeb, üritab nagu enda nii-öelda businessit teha, nagu ülikõva vend. Selles mõttes nagu ülihästi paneb. On vaja igale inimesele kuradi internetis puid panna, eks ole. Okei, rahvas, kõik, kes mind vihkavad ehk heidivad, Nendele inimestele, kes mind heidivad, nendele ma ei anna Poneksi kõrvaklappe. Ma ei anna sulle Poneksi kõrvaklappe. Mulle väga meeldib see kommentaar siin, oota, kus see oli. Sigma mentality samu iidu. Väga Sigma. Ma tegin eile video, et lisage mind Snapchatis, kes soovib mulle rääkida tähtsat juttu. Ma rõhutasin veel, et tähtsat juttu. Ja enamus inimesed, kes mind Snapchatis lisavad, küsivad minult kõrvaklappe. Selles mõttes, mida sa ootad? Sinu peamine nagu audience on, ütleme sellised kindlasti alla 18-aastased. See on põhjus, miks mina ei anna enam enda snappi nii avalikult välja, sest et ma saan lihtsalt jõhkralt palju inimesi, kes on nagu, kuule teeme striiki, kuule kuna uus video välja tuleb. Sellega ei ole otseselt midagi valesti, aga lihtsalt kui see on nii suures nagu supermassiivses koguses, siis see ajab natuke närvi, eks ole. Ma tahan näidata, kuidas me nüüd pakendame enda tellimusi. Selline Poneksi logo, sellises ilusas pappkastis tulevad nüüd Poneksi tooted on ilusti siin sees. Mine Mul on see sama käes ja treeni ja ühes jõuda. Okei, so
mul on see täpselt sama, see käes, see treenija või värksärk. Tead, kust ma selle ostsin või? AliExpressist mingi euro või millegiga. 10 euri selle sama lehe peal. Selles mõttes suht obvious, et see vend on lihtsalt nagu dropshipper, on ju. Mõnes mõttes natuke imelik on nagu lihtsalt võtta mingi suvaline toode, no ütleme, et see on mingi toode, on ju. Slappida enda mingi logo siia peale, enda nimi siia peale ja siis müüa seda edasi mingi kui suure hinnatõusuga, aga noh. Aga mulle väga meeldib, kuidas see vend nagu. No nii, põhimõtteliselt näe, kui sa tellid tellimuse, siis see tuleb pappkarbis, väga ilus pappkarp. Kole pappkarp on selline, see meie ei anna koledaid pappkarp, me anname ilusa pappkarbi. Ja Ponexi poodi jõudsid alla 14 eurot sellised hiirematid tagasi. Lihtsalt vaadake ja mõelge, te maksate alla 14 eurot selle eest ja te saate nii ilusa mustri ja 60 korda 30 senti. 60 korda 30 sentimeetrit. Jätke see korra meelde. Mul läks reaalselt 5 minutit, et leida AliExpressist täpselt see sama hiirematt, näete, täpselt see sama disain. Sama suurus, mis ta oli 60 korda 30, euro 58. Vähemalt võtab mingi originaalne disain või midagi, aga no come on, 5 minutit mul läks, et seda leida. Davai, nüüd lähme peidame need Ponex Pro kõrvaklapid jälle ära ja vaatame, kuhu kohta ma need panen. Okei, nii, põhimõtteliselt need samad siin, mis ta müüb 20 euroga. Mingid AirPodi knock-offid, on ju. Oi, teen AliExpressi lahti ja mul ei lähe minutitki, et leida see siin. Täpselt see sama asi 9 euri. Sa maksad 10 euri peale selleks, et ta Ponex sinna mõnusasti graveeriks üle peale, on ju. See helikvaliteet ei ole nagu sa oleksid kontserdil. Ma pakun, et see helikvaliteet on puhas pask. Rahvas! See vend ütleb suht iga video alguses. Okei, põhimõtteliselt me tõestame kas ma reaalselt ei oska rääkida või põhimõtteliselt me tõestasime, et see vend nagu suht ainult dropshipib enda asju, mitte ükski ta toode ei ole nagu ta enda kuidagi nagu toodetud või tehtud. Ma ei ütle, et selle nagu dropshipimisega on midagi valesti, aga kui sa nagu müüd mingi neid samasid neid kuradi kõrvaklappe, on ju, mis on nagu, ütleme kõik ausalt, sita kvaliteediga ja su target audience on nagu enamasti noored, ütleme sellised mingi 12, 13, 14, on ju. See on suht nagu mingi ärakasutamine, no see ei ole kindlasti ärakasutamine, ma ei oska head sõna välja mõelda sellele. Selles mõttes on see natuke imelik, et nagu vähemalt kui sa müüd, siis müü nagu mingid häid, hea kvaliteediga tooteid. Mu point on olemas see, et kui mõni noorem või väiksem laps kasutab kas enda või enda vanemate raskesti teenitud raha mingi sellise asja peale, oodates, et see on hea kvaliteet või see on hea, kuna see on Eestist ja tema lemmik TikToker promotis seda, siis ta tõenäoliselt on väga pettunud, kui ta saab selle kätte ja see ei ole nagu väga hea. Versus, kui ta oleks selle sama asja tellinud AliExpressist mingi 5-10, mina ei tea, mis euroga, saanud selle kätte, saanud aru, et okei, raha läks raisku, aga vähemalt läks poole vähem raha raisku. Mul ei ole vastu midagi, teeb mis tahab, props talle, et ta tuleb ja teeb. Aga lihtsalt, mina pigem võib-olla müüks natuke mingi parema kvaliteediga asju kui lihtsalt mingi AliExpressist või kuradi demost või ükskõik kust mingi dropshipitud mingid, ma ei tea, mingid asjad. Aga aitäh teile kõikidele, et te vaatasite, palun ärge minge saatke heiti sellele vennale, sest et ta ei ole otseselt midagi valesti teinud, see video on lihtsalt nagu natuke irvitamiseks ja võib-olla mingite nõuannete andmiseks. Kui ta seda videot näeb, siis pane edasi, aga võib-olla müü mingid parema kvaliteediga tooteid, aga üliäge, et sa teed, tubli, et sa teed, jätka samas vaimus. 1000 suubi on väga lähedal, uuesti ütlen nii, et